Þórður, Já. Þú ert frá Dögun, fyrir hvað standið þið? Það kemur eiginlega fram bara í nafni Dögunar. Dögun eru stjórnmálasamtök réttlæti, sanngirni og lýðræði, þannig að það eru svona ákveðin gildi þar á bakvið. En í fyrsta lagi þá viljum við hugsa bara þetta venjulega fólk sem að býr hérna í þessu þjóðfélagi og grípa til aðgerða fyrir það. Við erum forgangsraða í þágu fólksins, setja fólki í fyrsta sæti. Það er svona okkar aðal markmið og við höfum ákveðið að leggja áherslu á þrjú mál, eins og settum þrjú mál á oddinn þegar við vorum að undirbúa okkur fyrir þessa kosningabaráttu. Og í fyrsta lagi þá erum við að tala aðgerðir til þess að mæta þeim víðtæka framfærslu vanda og skuldavanda sem að heimilin búa við. Við viljum lögfesta lágmarks framfærslu viðmið sem eru mannsæmandi, sem að duga fyrir sómasamlegri framfærslu. Er það að tala lágmarks launa, er það að tala lágmarks atvinnuleysisbætur, tryggingar og svo framvegis? Já, það sem við viljum að vera gert að það veri sett vinna í það að reikna út hvaða kostar raunverulega að vera til og þannig að það veri til eitthvað gólf. Og það væntanlega myndi þá mynda grunn bæði fyrir lágmarksbætur og líka fyrir lágmarkslaun vegna þess að það verður bara við kennst að verkalýðshreyfingin hefur ekki verið að standa sig nægilega vel á þessu sviði. Þannig að það er ástæða til þess að grípa inn í þarna. Hver eru hin tvö atriðin? Þú ert nú búin að nefna eitt. Já, það var þetta með framfærsluna, það var eitt. Og svo erum við erum náttúrulega mjög áfram að það fari fram hér almenn leiðrétting á húsnæðislánum. En okkur er ekki sama hvernig það verður gert. Við viljum ekki að ríkissjóður verði fyrir auknum útgjöldum vegna þeirra aðgerða og við höfum verið að horfa til þess að skattleggja bankana meðal annars sem hafa hagnast rúmlega 200 milljarða frá hruni. Það er eina þeim leiðum sem við höfum verið að benda sem hægt er að færa en við festum okkur ekki vinina eina ákveðna leið en þótti grundvallar að þetta leið ekki til aukinn útgjölda fyrir ríkissjóð. Afnám verðtryggingar er líka lykilatriði okkar stefnu. Og þetta eru svona þessi atriði varandi hérna fjölskyldunar. Ég geti líka að tala það við viljum hækka persónuafsláttinn 20% og færa hérna skattþrepin upp í 320.000 fyrsta skattþrepið. Þannig að það er svona það sem við erum tilbúin að gera strax í sambandi við skattamálin. Síðan horfum við til þess að fara í frekari skattalækkanir þegar hagur ríkissjóðs vænkast. En þetta er varandi heimilin. Síðan í öðru lagi þá erum við mjög áfram lýðræðisumbætur. Við styðjum nýju stjórnarskrána og í þriðja lagi þá erum við líka búin að setja oddinn það að við viljum hámarka arð þjóðarinnar af nýtingum auðlinda hennar. Það er að segja að fólki fái meiri peninga fyrir fiskinn sem er verið að veiða hérna í sjónum. Ólíkt því sem nú er þannig að það er þessi uppstokkunarstjórn fiskveiða og meiri peningar til ríkisins og almennings af nýtingu auðlindina heldur en nú er. Það er þessi þrjú mál sem við hefum sett á oddinn í þessum kosningum. Já, mikið tala ef við komið fram hjá okkur þremur, allavega verðtryggingin situr greinlega mikið í ykkur. Afnám eða sumir hafa jafnvel gengið svo langt að tala að banna verðtryggingu. Það er enginn svo sem sagt það hér í dag af ykkur að banna verðtrygginguna. En hinum megin á verðtryggingunni er líka lífeyrissjóðir landsmanna, inneign landsmanna í lífeyrissjóðum. Er hægt að afnema verðtryggingu á skuldbindingum en halda verðtryggingunni á lífeyrisseg landsmanna? Lífeyrissjóðirnir eru. Fer hún ekki af líka? Lífeyrisseg landsmanna er náttúrulega ekki verðtryggð. Það er ekki svo. Við sjáum bara til dæmis eins og hvernig almennu sjóðirnir eru búin að vera að færa niður réttindin jafnóðum núna, þannig að það er ekki hægt að halda því fram að lífeyrir manna sé verðtryggð. Það er bara ekki rétt. En við viljum að verðtryggingin verði afnumin af neytenda lánum. Það er að segja lán til einstaklinga, að þau verði ekki verðtryggð héðan af. Svo þurfum við þetta að grípa til aðgerða til þess að taka á þeim verðtryggðu lánum sem nú þegar hafa verið tekin. Og þá erum við að horfa til þess að koma á nýju óverðtryggðu húsnæðislánakerfi með vaxtaþaki og svo verði þeim sem eru með verðtryggðu lánum þegar gert kleift að færa sig yfir í nýja kerfið án uppgreiðslu og án stimpilgjalda.